nimi on Simona Tätte. Siin ma tutvustan sünnitusjärgset kõhusidumistehnikat, mida nimetatakse Benkung kõhusidumine. Mina proovisin seda tehnikat peale oma kolmanda lapse sündi. Aga loodan, et see video julgustab ka esimest korda emaks saanud naist ennast niimoodi toetama. Miks see hea on? See lina on väga pikk, 15-20 meetrit. Ja see võimaldab olenemata naise keha suurusest siduda teda alates puusadest kuni siia rinnaku alla välja nii tihedalt kui on vaja. Ja siis kuna keha taastades kahaneb, ümbermõõt väheneb, see lina adapteerub siis vastavalt suurusele. Peale sünnitust on keha täis veel relaksiini, hormooni ja meie liigesed on pehmed ja meil on väga hea ära kasutada neid selleks, et aidata oma puusadel ja roietel tagasi paika minna. Samuti see sidumine aitab väljutada emakast verd, mis on alles siis kohe peale sünnitust ja kiirendab selle oma normaalmõõtmetesse kahanemist. Mis väga oluline, toestab selga, mis on peale sünnitust väga tähtis. Ja samuti aitab hoida kõhtu. Tuletab meelde, et meil on olemas küll nõrgad, aga kõhulihased ja siis tänu sellele korsetile, mis me kanname iga päev, siis meil on selline hea turvaline ja soe olla ning väiksem tõenäosus, et me võime endale viga teha igapäeva elus. Seda sidumist alustatakse nii pea kui võimalik, näiteks umbes viiendal päeval või siis, kui su naistearst on andnud selleks loa. Ja sidumist tasub teha umbes 40 päeva või rohkem, kui sa tunned vajadust. Nii nagu ka Eesti kultuuris on tuntud sünnitusjärgselt see 40 päeva voodi nurga aega, siis sarnaselt, kuidas öelda, et see taastumine võtab umbes sama aega. Aga enne kui otsustad ennast siduma hakata, konsulteeri oma naistearstiga ka kindlasti. Mul on käes musliin puuvillast valmistatud 15 meetrine riideriba ja laiuselt on see võib-olla 20 või 25 sentimeetrit. See riie ei veni, ta on hästi õhuke, väga pehme ja sellega on väga mõnus siduda. Nii et sellise asja võib endale ise ka soovikorral valmistada. Sidumine algab sellest, et lased suurema osa seda riiet põrandale ja võtad endale kätte umbes nii pika juppi, mis ulatub sinu häbemeluust pealaeni või siis otsmikuni. Inimesed on erineva torso pikkusega, aga selline on hea turvaline pikkus, millest alustada. Ja nüüd tuleb panna seda riiet alustades alaseljast enda kere ümber. Enne ma näitan selle esimese kinnituse, see on väga lihtne, sõlme ei pea tegema, lühikese sabaga. Keerama pikema otsa ümber, toome siia ülesse. Nii, ja nüüd tuleb kõige parem, kui sa ise teed, siis kasutad oma hambaid. Võtad selle riide hambusse selleks, et siis oma vabade kätega kerida uus ring ümber kere. Uus sõlm. Niimoodi jätkame edasi, muud kui üles poole tulles alustame võimalikult madalalt
ja eesmärk on siduda alguses üsna tugevasti, ära karda suruda oma puusasid kõvemini kokku. Muidugi liiga ei tasu endale teha, aga tee täpselt nii palju, kui on mõnus. Hambusse. Pinguldame alati siis selle, mõlemat otsa tegelikult tasuks pinguldada, aga lühemat otsa kisu alati vastas suunas selleks, et hoida need sõlmed võimalikult keskjoone peal. Ma tunnen, et kipuvad minema siis sinna suunas. Nüüd teeme jälle selle sõlme ja uus ring. Kinnitamine on sama lihtne kui alustamine. Siit mõned panevad lihtsalt siia vahele, aga ma leian, et nii võib lahti minna selleks. Paned need sabad siit kuskilt vahelt läbi niimoodi, et saaks lõpuks ikkagi ühe sõlmega teha. Siit läbi. Kui sa tunned, et sa tahad lõdvemaks, siis tasuks muidugi selle silme lahti teha, aga mina hetkel ei situnud üldse nii kõvasti seda sõlme, nii et mul on hingamisruumi ja liikumisruumi. Need sabad paneb siia peitu. Niimoodi, et on puhas ja ongi valmis. Nüüd sa võibolla mõtiskled, kui kaua sellist asja tasuks kanda. Ikka tee enese tunde järgi, aga kui sa suudad seda hommikust õhtuni kanda, siis sa saavutadki parimad efektid.